Аудандық жас музыканттар байқауында қобыз кіші топ номинациясы бойынша жүлделі екінші орын иеленгені үшін Құлтөбеев атындағы саз мектебінің оқушысы Амандық Асылай марапатталады. Бірінші дәрежелі диплом қобыз кіші топ номинациясы бойынша Құлтөбеев атындағы саз мектебінің оқушысы Сағым Асылназ марапатталады. Бірінші дәрежелі диплом қобыз орта топ номинациясы бойынша Құлтөбеев атындағы саз мектебінің оқушысы Әбілхасан Ағеркен марапатталады. Қобыз номинациясы бойынша Құлтөбеев атындағы саз мектебінің оқушысы